Mui bones a toos y a toes. Güei vamos siguir falando de festivales y d'eventos y vamos volver a cambiar de provincia. Vamos falar de la Big Bang de Burgos. Estes xornaes dedicaes al cosplay y al ociu y a la cultura alternativa lleven faciéndose más de 10 años, y esti añu tuvieron dedicaes sobre too a la mitoloxía del norte. Pa falar de la mitoloxía del norte, l'eventu contó con dos invitaes, con Clara Díez, una experta en tradiciones y mitoloxíes d'España y d'otros países, y tamién con Alma Geico, que vien dende va unos años estudiando tolo que ye la mitoloxía d'España. Como yá diximos, ye un eventu que se centra sobre too nel ociu alternativu y tamién tien la so parte de cosplay. Lo mesmo que falábemos de que'l Metrópoli tenía un concursu de pasarela y otru d'actuación, nesti eventu pasa lo mesmo. Y amás, el concursu d'actuación tien una peculiaridá. Tu puedes apuntate ensin llevar nada preparao y entós dante un papel, pues, por exemplu, nel que te dicen: "Tienes que finxir que tas grabando un vídeo de TikTok, que tas cocinando una tarta", pues pa que improvises y puedas facer algo de cara al públicu. L'eventu tenía una gran parte dedicada a los xuegos de rol y de mesa y, dafechu, podíen probase dellos xuegos que tán a piques de salir o que tán en crowdfunding. Amás, teníes varios organizadores que t'enseñaben a xugar a estos xuegos y iniciate nesi mundu. Tamién hubo otres actividaes dedicaes al doblaxe y a la lliteratura. Y yera posible mercar una montonera de merchandising o de obres feches por artesanos. Y poco más me queda que contavos, vémonos nel siguiente capítulu.